Léo, du haut de ses 8 ans, était un explorateur. Pas le genre d'explorateur qui gravit des montagnes ou traverse des océans, non. Son territoire, c'était le grand jardin derrière sa maison. Un royaume de hautes herbes, de cabanes en branchages et de mystères à chaque recoin. Un matin de juillet, alors que le soleil dorait à peine les gouttes de rosée sur les feuilles de menthe, Léo entendit un bruit inhabituel près du potager de sa maman. Ce n'était pas le roucoulement des pigeons, ni le hérisson qui cherchait son petit déjeuner. C'était un bruit de grignotage, suivi d'un petit hoquet de satisfaction. Curieux, il se faufila entre les pieds de tomates et écarta doucement les larges feuilles d'un plant de rhubarbe. Et là, il le vit. Assis en tailleur au milieu du carré de fraises, se tenait un petit dragon. Il n'était pas plus grand que le chat du voisin, d'une couleur vert émeraude avec des écailles qui scintillaient comme du verre poli. Il tenait une fraise bien rouge dans ses petites griffes délicates et la dévorait avec un appétit féroce. Léo resta bouche bée. Le dragon, sentant sa présence, tourna la tête. Ses yeux étaient de la couleur du caramel et pétillaient de malice. Il ne semblait pas du tout effrayé. Au contraire, il avala sa fraise, rôta une minuscule flamèche qui roussit une vieille chaussette que Léo avait oubliée là et éclata d'un rire si cristallin et joyeux qu'il en fit une petite pirouette sur lui-même. Le cœur de Léo battait la chamade, non pas de peur, mais d'un émerveillement absolu. Il savait une chose avec certitude, ce dragon était son secret. Ses parents, si raisonnables, ne comprendraient jamais. Ils voudraient l'envoyer dans un laboratoire ou pire, dans un zoo. « Je t'appellerai Ziggy », murmura Léo. Ziggy semblait comprendre. Il trottina vers Léo et frotta sa tête contre sa jambe, comme un chaton. La décision était prise. Le dragon resterait avec lui. Les jours suivants furent un mélange de joie et de logistique complexe. Léo passait toutes ses journées dehors, prétextant la construction d'une nouvelle cabane. En réalité, il jouait avec Ziggy. C'est un petit dragon dans mon jardin. Il mange des fraises avec ses mains. Il crache du feu sur mes chaussettes et rit si fort qu'il fait des pirouettes. Ziggy était un compagnon de jeu incroyable. Il était si drôle et plein d'énergie. Léo lui avait trouvé un vieux chapeau de paille et le dragon adorait se percher dessus et se dandiner, ce qui faisait beaucoup rire le petit garçon. Il s'amusait aussi à chuchoter des blagues aux escargots qui bavaient de surprise. Il essayait parfois d'imiter le chant des merles, produisant des sons si étrangement faux que c'en était hilarant. Oh, le dragon rigolo, il danse la salsa sur mon chapeau. Il fait des blagues aux escargots et chante faux comme un oiseau. Le plus difficile était de cacher la nourriture. Ziggy avait un appétit d'ogre. Léo subtilisait des biscuits, des fruits et même des bonbons qu'il cachait pour son ami sous les grosses pierres plates du jardin. Le dragon avait aussi des habitudes étranges. Il adorait taper en rythme sur ses genoux écaillés, produisant un son de tambour sourd. Et parfois, il s'allongeait sur le dos, des lunettes de soleil de Léo sur le nez et semblait déchiffrer les formes des nuages qui passaient. Le soir, épuisé par leurs aventures, Ziggy se levait dans le vieux hamac usé, suspendu entre deux pommiers, et s'endormait paisiblement. Il cache des bonbons sous les cailloux et joue du tambour avec des genoux. Il a des lunettes pour lire les nuages et il s'endort dans mon vieux hamac sage. Oh, le dragon rigolo, il danse la salsa sur mon chapeau. Un soir, alors que les premières étoiles commençaient à piquer le velours du ciel, Léo trouva Ziggy le regard perdu vers la lune. Le petit dragon semblait mélancolique. Il poussa un petit soupir, d'où s'échappa une fumée pailletée d'or. Léo comprit que malgré tout leur jeu, le ciel lui manquait. Il rêve de voler avec les étoiles, mais il a peur de grimper au voile. Alors il reste là à jouer au ballon et peint des arcs-en-ciel sur les buissons. Oh, le dragon rigolo, il danse la salsa sur mon chapeau.
remonter le moral, Léo lui lança une balle rebondissante. Ziggy, oubliant sa tristesse, se mit à jouer avec, la faisant rebondir sur son museau. Puis, dans un élan de joie, il cracha une fine brume d'eau qui, traversée par la lumière du crépuscule, dessina un magnifique arc-en-ciel miniature sur un massif de lavande. Le cœur de Léo se serra. Il aimait son ami plus que tout. Et même si Ziggy ne pouvait pas encore voler jusqu'aux étoiles, Léo lui promettait qu'ensemble, ici, dans leur jardin secret, ils vivraient les plus belles des aventures. Et quand Ziggy sera grand, il prendra son envol pour vivre sa vie de dragon, sans oublier de revenir saluer son ami pour la vie. Oh, le dragon rigolo, il danse la salsa sur mon chapeau. Il fait des blagues aux escargots et chante faux comme un oiseau. Il cache des bonbons sous les cailloux et joue du tambour avec des genoux. Il a des lunettes pour lire les nuages et il s'endort dans mon vieux hamac sage. Oh, le dragon rigolo, il danse la salsa sur mon chapeau. Il fait des blagues aux escargots et chante faux comme un oiseau. Il rêve de voler avec les étoiles, mais il a peur de grimper au voile. Alors il reste là à jouer au ballon et peint des arcs-en-ciel sur les buissons. Oh, le